Occitan de Perpinhan es una causa que comencèt en febrièr 2013. A la debuta, es estat una demanda de cors d'occitan, mas ieu sentissiái pas de faire un cors d'occitan. Fau tombar los accents coma los confetís sus los mots, me sembla qu'ai pas la competéncia per faire aquò. Mas per recampar de monde a l'entorn de la lenga e de la cultura, aquò me semblava capable de o faire, e me semblava qu'èra important perque vive dins un canton onte lo monde d'aicí e los neò an un biais de se mauconéisser terrible, e lo monde que son pas nascuts aicí an gaire de curiositat. Donc me sembla que lo problèma ven belèu d'eles, mas pòt venir de nosautres tanben, avèm de besonh de far conéisser la nòstra lenga e la nòstra cultura. Es per aquò qu'avèm començat lo Cafè Occitan, per ensajar de mesclar lo monde. De vos començar per vos presentar la serada en occitan, perque aqueste ser avèm la television. E sabètz que serem totes vedetas, perque anam passar a la television, e Pompinhan es normal, es, coma se ditz, l'emboliga del monde, lo nòstre vilatge, bon. Donc aqueste ser avèm lo plaser de reçaupre l'associacion Tè Vé Òc, que n'avèm la presidenta, Lise Gros, aquí, lo Miquèu Gravier, qu'es aicí, que n'es lo clavaire, e puèi Emi Cros, salariada, un pauc tot, que fa un pauc tot, coma totes los salariats, o sabètz. Anam parlar d'aquesta associacion, vos contarai ieu una pichòta istòria, anam agachar ensems de pichons morcèus de films, de pichòtas emissions fargadas per la Tè Vé Òc, e acabarem en musica. Se siái aquí es per vos explicar çò qu'es Tè Vé Òc, a la lèsta, rapidement, je vais pas vous faire un pròni, hein. Tè, tiens, Vé, vois, Òc, l'occitan. Tè Vé Òc. E un jorn, n'i a que m'an demandat onte podèm prene aquela cadena. Mas es pas una cadena, es una associacion. Alors, se volètz regardar Tè Vé Òc, fau anar sus Médias du Sud, TV Sud, e i a lis oraris per regardar nòstra emission. Ne'n parlarem puèi. Se de non, anatz sus lo site. Lo site, per lo trobar, es simple, Tè Vé Òc. Même sans accent, ça marche. Per çò que quand même, li francés, lis accents sus lo O, n'i a pas fòrça. Donc, aquela associacion fuguèt creada en 2012. Fau dire que faguère, ieu, d'occitan, d'emissions en occitan sus Télémiroir, Télé Bleue. Après, venguèt Médias du Sud, TV Sud. E a l'ora d'ara, maintenant, donc, i a una emission que sortís lo divendre, le vendredi, lo divendre a 18h30. Aquela emission dura 13 minutas e n'i a una per setmana. Donc, quand volètz entendre l'occitan, aquí i a l'emission. Mas fau ben saupre per de qué avèm fach aquò. Pourquoi on a fait ça ? Avèm fach aquò per metre l'occitan dins la vida vidanta. Çò que nos manca a l'ora d'ara, maintenant, çò que nos manca es l'occitan dins la vida. S'entend pas gaire dins la carrièra. Mas, de còps que i a, i a 15 jorns, ère amb mon paire dins un bòsc a Nimes, dins la Garriga, bòsc dis Espèces, parlaviam en occitan toti dos, e a costat i aviá un cople. E la dama, elle dit : « Oh, ça fait plaisir d'entendre parler provençal quand même. » Tre que i a quauqu'un que parla, ping, i a un resson, i a un eco. E nòstra volontat, nosautri, es de faire d'emissions de television, per çò que li gents legisson de libres, mas regardon mai la television. Son d'emissions que trachan de la cultura occitana. Es larg, eh? E de l'economia occitana tanben, dins nòstre ròdol. Alors aquí, siètz sus lo trabalh de creacion de cortmetratges, l'actualitat que nos as mes. Fau saupre que au mes d'abriu e au mes de mai farem una creacion de cortmetratge en collègi a Cessenon e a Sant Chinian. Emi tanben fa la captacion, lo montatge des entrevistas, ten la percha, fa marchar l'ordenador, es la femna orquèstra. Siam toti benevòles, nos fasèm pas pagar, i a pas que Emi qu'avèm embauchat, es normal, trabalha, trabalha per nos, es estudiant a l'Universitat de Marsilha en jornalisme, donc es capable de faire un molon de causas. Vaquí, partissèm de çò que i a un pauc de pertot, mas demoram quand même pas mal entre Nimes, Marsilha, Besièrs, Montpelhièr, e ensajarem d'anar un pauc mai luènh. Fasèm de films sus comanda. Vaquí. Siam un quarantenat de sòcis. Nos, òm va là onte an besonh de nautri e çò que volèm faire veire au monde. Vaquí. Lo Cafè Occitan comença a la debuta, es ieu que fasiái la cap d'orquèstra e que ensajava de bastir la serada coma una velhada dau temps ancian, amb un moment de conte, un moment de cançon, un moment d'escambi, e puèi un moment a l'entorn de la lenga, dels dialèctes, de l'istòria de la lenga, de la literatura, de l'istòria. Un còp èra lo drac. Lo drac es lo filh del diable. E un còp èra l'enfant polit. L'enfant polit èra assetat sus un aubre. L'aubre èra un pomièr. E l'enfant polit èra plan assetat sus una branca. Et voilà qu'arrive un chevalier noir sur un cheval noir au grand galop. E l'enfant polit qu'es assetat espèra. Le chevalier s'arrête sous l'arbre e demanda a l'enfant polit: «Dona-me una poma.» L'enfant polit, qu'es brave, qu'es brave, pren la poma la mai polida, la mai roja, la mai bèla. La pren dins sas mans e al moment de l'escampar al cavalièr, tomba de la branca. Lo cavalièr negre dubrís una saca, l'enfant polit cabussa cap d'en primièr dins la saca, le cavalier referme le sac, le met sur son dos, tagada, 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 e s'en va au grand galop avec l'enfant polit enfermé dans la saca. Galòpa que galoparàs, arriba fins al bòsc de Monièr. S'arrèsta a costat de la crotz de l'avocat. Le chevalier met sa main sur une pierre qui est juste à côté de la croix de l'avocat et dit: «Pèira, dubrís-te!» Et la pierre s'ouvre. Lo cavalièr negre e son caval negre dintran dins lo traucàs que s'es dubèrt e galòpa, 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 galòpa en dejós de la tèrra. Ah, en dejós de la tèrra, tot es pas negre. I a de causas fòrça polidas, de ribièiras d'argent. I a de lumière qui brille sur les parois. E galòpa longtemps, longtemps, longtemps. Fin finala, arriba davant un ostalet. Et devant cette petite maison se tient une femme qui dit: «Ah, drac, mon drac aimat!» Car c'était le drac, vous l'aviez compris. «Qu'est-ce que tu m'apportes de bon ce soir?» «Te pòrti de carn fresca.» Ieu sei anat a la debuta al Cafè Occitan aquí a Pompinhan, per de que la Veronique e ieu nos coneissèm desempuèi, o dirai pas. E cada còp ensagi de venir aquí, mai sei anat tanben a Somèire amb lo Danís Galbier e tanben a Sant Privat de Vièlh amb la Marinette Masolier. E un còp a Argelièrs, çò es verai. Es lo paratge, lo paratge occitan, es a dire la convivialitat, l'amistat, lo partatge de las causas. Primièr, l'interès de la lenga, plan segur que cal far viure, mas i a pas qu'aquò, per de que la curiositat del monde, lo monde son de mai en mai interessats. Subretot aquí a Pompinhan, i a de subjèctes divèrses que parlan de tot, que parlan de la vida de cada jorn, de modernitat, que parlan pas forçadament de de la vida anciana o de las causas vièlhas coma aquò. Es una masurca, s'i a de monde que vòlon dançar, i a un pauc de plaça aquí. Bon, vene au Cafè Occitan, parce que tròbe que es quicòm qu'es agreable, me regale, e tròbe que chaque còp i a de chausas très interessantas, e de parlar occitan, donc, me fai pensar aussi a mes personas ajadas, mes parents que me fasián parlar aussi occitan, e trobiá que tot aquò èra très agreable. E chaque còp, dins aquel grop, òm tròba de gents très simpaticas, aprenèm totjorn quicòm de novèl, e tot aquò très interessant. Ai vengut per de que coneissiái Veronique, e com que n'ai pas gaire mancat de cafè occitan. Me retròbe, me replonge dins mon enfança, per de que ai aprés l'occitan en mème temps que lo francés. E mon paire, ma mameta, las vesinas, tot aquò parlava patoès. E es un bonur per ieu de me replonjar aquí dedins, dins la TV Òc. Es per aquò que ai agut lo messatge e me plasiá de venir veire de qué èra. La fèsta dels Cafè Òc es una causa qu'es estada començada l'an passat e que contunha aquest an, se debanarà a la debuta del mes de junh a Somèira, davant la cava cooperativa, e i aurà un fum de causas, de cançons, de contes, d'imatges, de films, de musica, un fum de causas, e es estat una polida fèsta e serà la seguida, serà encara mai polida. A la